Элира, кхечара элира, гӀалгӀай автономи меттахӀотто новкъарло йийр ю те, яц те бохуш, вай хӀинцалц юьхьлаьцна Ӏад Ӏийна, и ца кхайкхош. Хьуна хӀун хета, цо гӀо дийр ду те, новкъарло йийр ю те, цуьнан ойла йиний уьш? Суна Мусас жимма жоп делира оцу хаттарна. Суна хӀун хета хьуна аьлча, нохчаша шайн мехкан, шайн пачхьалкх дӀакхайкхича, шайн суверенитет дӀакхайкхича, оцунах дика, кӀорге ойла йича, гӀалгӀашна дона, цунах доккха дона орца, доккха гӀо а хир ду аьлла хета суна. ХӀунда аьлча вай вешан пачхьалкх дӀакхайкхича, хьан и ца лууш дуккха а дона нах белахь, ГӀалгӀай республика дӀакхайкхо езар ю, тӀаккха и республика дӀакхайкхича, цара дона Пригородный район царна хьан ца елча а эр яц. Вай вешан дона республика дӀакхайкхар царна дона, царна деш гӀо ду аьлла хеташ дона. Иза дуккха дийца а дийцина, иза иштта хеташ ду. Абузар, хьо махкана вевзаш стаг ву. Хьо сийлахь сопредседатель ву. И съезд вовшахтухуш, ахь хӀун дакъа лецира? Хьуна муха хета и съезд вовшахтохар, и цуьнан чаккхе муха хир аьлла хета хьуна, хьоьга хӀун ойланаш ю цуьнан? Оцу вовшахтохараллин комитетан председатель, сопредседатель аьлла, Кати, Ахьмад, тхо кхоъ ву. Наггахь вогӀуш, хӀара заседание хилча ладугӀуш, хӀара хаьттинчунна сайна хуу хьехар луш, и хӀума дина аса болх, хӀокху комитето бина бу. И болх август баттахь дуьйна Ӏаламат дика бина хӀокху кегийраша, тӀаккха денахь, буса цхьа а де шайн мукъа де, мукъа а доцуш. Кечам дика бина бу. Амма и кечам мел дика бинехь а, и съезд дӀаяхьар гӀуллакх ду, и цигахь бен хуур дац, аса лаа ца элира хьалха. Вай цига богӀуш болу векалш, церан хьекъале хьаьжжа, церан гӀиллакхе хьаьжжа, церан оьздангалле хьаьжжа, цо хадор бу и съездан мах. Съездан мах хадор бу, нохчийн къоман мах хадор бу. Цхьа стаг тоьар ву цигахь, хьашт доцург дийцина, вайн къоман вон цӀе яккхийта. Цундела элира аса, шайгахь собар доцург, шайгахь оьздангалла йоцург, наха дуьйцучуьнга ладогӀа хууш доцург, ша вистхила хууш доцург, ша хаьржинехь шайн цӀахь Ӏан мегар ду, цундела боху. И съезд сан синкъераман гулъеш яц, дан гӀуллакх ца хилла гулъеш яц. Халкъан бала иза охьабилла. Иза балех хьалха мича новкъа дӀадаха деза, кӀелхьардевлла иза дийца. Цунна гулъеш ю и, нехан даккхий хабаршка ладогӀа, дӀа арахь митингашкахь дуьйцу хабаршна гулъеш яц. Эцу урамашка а гуллуш, и даккхий хабарш а дуьйцуш, маьхьарий а хьоькхуш. И хӀума шен эццехь тарлур ду моьттург, иза галваьллий те моьтту суна, иза цӀахь Ӏийча мегар ду иза. Кечам дика бина, хӀинца вайн оьздангаллех, вайн къонахаллех догӀуш ду-кх иза муха чаккхе ю. Вай Дала мукъалахь бусалбанаш ду. Хила а хилла, да а ду, халчу хенахь а хилла. Иза бусалба динах ца дохуш дала а делла. Цуьнах доха йиш яц. Ша бусалба вуй хууш, ша нохчо вуй хууш, ийман долуш, ислам долуш, оьзда волуш ван веза цига вогӀург. Шайн къам дезахь, халкъ дезахь, цуьнан сий ларда а лаахь, цуьнан бала боцург шайн цӀахь Ӏан веза, и ду-кх сан аьлла. Съезде богӀуш кегий нах хир бу, иштта баккхий нах хӀокху вай вистхиларш волу воккха шина стаг. А царна хӀун хьехам байр бара аш, хӀун эр дара аш, шуна хӀун хета оцунах аьлла, иштта. И хатта волуш вара суна. Аш ма Дагачу вахча децан вайна 34-й год вай Ӏабахьана къвен дихьа буц. Вай децан нохчо валлай дерги цхьа вежарий де, цхьа дезал бе. Ши вар цхьана мехка ваьккха вай. Дакъий децан дӀа кхуцур децан жӀаьлера дууш нах бе деббай. Базе чу а бухур децан чу цӀераш а ца нах болу беббай. Вай цхьа вежарий бе дӀа а дийя, цхьа вежарий бе цӀа а долу дет. Вай децан вӀаши юкъе мостагӀалла ца леладеш. Ло нохчийн гӀала вӀаши къастадде, къастадезе яхаш. Эс ца дуциш, цхьа вежарий хан. МостагӀалла леладан деза цо хӀорна хӀирашца. Алла вай моттиг дӀа а яьккха, вайн ког хьайн кора ара а ваьккха, хьо хьайн кора чу ца а вутуш, хьо арахь а лелаш, хьайн кора чу вахаш волуш, цига леладан деза мостагӀалла. Дов цига леладан деза. Паччахьага а ала деза, дехар дан деза, деций, тхан моттиг тхона хьан ялийта, тхайн моттиг еха оха. Оха нехан моттиг ехац, сайн цӀа деха, сайн цӀа чу вахар деза суна. Яхаш долу моттиг деций, паччахьага а ала деза, Дала а, паччахьа а къинхетам бен вай цӀа даьхкет. Вай цӀа даьхкечу тӀехь ваша юкъе деций, мостагӀалла ца а леладеш, ваьшшиъ цхьа вежарий а хинна, цхьа йижарий а хинна, вай моттиг хьан ехар, хьан еха а еза, хьан ехаш, царца латто деза мостагӀалла, вайша ца Ӏаш хила деза. Ӏусман, ахь хӀун тухур ду тӀе? Шадерг шу аьлла даьлча. Я, цхьа ала доцуш хир бу вац хьо. Делахь, хӀун эр ду дий хьуна? Кхана эшний боху дий хьуна, вайн Сунжа район. Хьаькамаш тера. ТӀаккха тхоьца и ма дийца, тхуна тӀе ма еха. Тхо нохчий ду. Тхо гӀалгӀай хир дац. И сен дийца дий хьуна? Сен хӀокху паспорте ма хийца, сен хӀокху дий хьуна? Сен дийца, сен дийца и къамел, сен дийца? Вайна эшаш ма дац уьш. Вай дала а, диса а дий хьуна, оцу гӀалгӀай дий хьуна, меттиг хьаехаш нах ма ду вай. Кхетий? Царна иза хаа деза. Дала мукъалахь дий хьуна, вай барт хир бу. Дала мукъалахь кху Дала бертте йойла оха деш тӀаьхье. Дала тӀаьхье декъала йойла оха. Дела шайн дий хьуна, шу хьекъал де, шу кхетам бе, шу да закон дуза. Тхо шоьна тӀехь латтар ду-кх. ДӀадахийта вайн гӀуллакх. Вай дий хьуна, нахала ма даха вай дий хьуна. Хьадбоцучу хьаьшашта а дий хьуна, бакъо элира тохара, собаре хила деза вай. Хьадбоцучу хьаьшашта а дий хьуна, къамелан дукха хийша хила ца веза. Дукха луш ца гар, цхьа гӀалат ца долуш вуьсур вац. Дукха сих хила ца веза. КӀезиглера дика а ду сагана дий хьуна. Жишайн дий хьуна, Дала веза хууш Дала шен тӀаьхье декъала йойла оха деш. Дала бертте дойла. Хан текхта яра, цхьа ши дош ала мегар дара. ДогӀа дика мегар ду. Ала, латта Дела ду. Адам пайхамаре дийна хьа, цул хьалха масийтта пайхамар вена, масийтта адам вена. Халкъ хьа кхуллуш, оха летта кхобуш, халкъ цу летто дӀа оьцуш лаьтта. Летто хайна дика, дуккха дика ду. Иза халкъ дӀа оьцуш лаьцна, хьожа йохучу дуьненан цхьа минот йоккхург яцара вайга. ГӀалгӀайн латта дац, нохчийн латта дац, гӀазкхийн латта дац. Вай хьалха бехаш хилла нах гӀалгӀашна а хаьа мичахь баьхна, нохчашна а хаьа, гӀазкхашна а хаьа вайша мичахь баьхна. Вай цига хьаладийдала цӀенош, бахам, иза велларг дӀаварг ву, висарг цига чу вехарг ву. Вай цхьаъ хила деза, вай вежарий а хила, вовшах барт болуш даха а Ӏен деза, латта сан дуй, хьан дуй цара баха, наха баха, иза дош дац, латта Дела ду. Масийтта адам делла, дӀаделла, дӀаделла, тӀаьхьа тӀе бохуш, хьан тӀе лаьтташ бу, уьш кхаба беза. Сан пайхамар. Хьалха ма-аллара, хьо тӀаьхьа верг ду-кх хьан латта. А? Хьо тӀаьхьа верг ду-кх, кхин дац хьан латта. Йо, кхин цхьа хин ду сан ала шуьга. Шуна Дела реза хуьлда. Дала шайн балха тӀехь нисдойла шу. Амин. Хаза деша а дешна. Вайна хилла сингаттамаш а хаьана. Вай хьегна бала а хаьана. И диц ца деш, и дӀа а яздеш. Вайн гӀуллакх хьатодан гӀерташ арабаьлла шу. Дала сий дойла шу. Дала оха тӀехь эша ма дойла. Цхьаъ бусург.